Kona kuli ni bulezi hande-nde-nde kuli fale ne ni sweli ku bulela za ba silimo sa pili. Fa ni ta mina ba ba ingile silimo sa bubeli cwale. Ni luna lu tahe ku za luna fa. Eeni, kona kuli ha ni buleli kuli mwendi bale ba ba eza sika kuli ba bañwi ba ngile silimo sa pili, hape ba sa nga silimo sa bubeli. Kwanu kwa IOL, lu inzi lu kwaluhile, lu inzi open. Mwa kona ku nga silimo sa pili, mwa kona ku nga silimo sa bubeli, mwa kona ku nga silimo sa bulalu. Mu sa li mutu ya swana. Kona kuli fa cwale na bulela za silimo sa bubeli. Mina ba ba ngile silimo sa bubeli, mu swanela ku bona kuli mwa nga lika zeo. Sina mu zibile libizo la ka, ki na bo Mamwiya, ha ku na ku sinya nako. Kona kuli libizo la ka ki na bo Mamwiya, mi nombolo ya ka ki yona yona yeo, mu ka fumana pampili ye, mi mu ka to i supezwa hande-nde-nde. Mi ka ku kala ni ka li, muhato wa pili u li, lu ka kala ka za bukanyana ye bizwa mwa Sikuwa kuli ki syllabus, DPP ni DJP 2, MT2 Silozi. Taba ye ni bata ku mi bulelela kuli kikuli, hape ni ona mo lu ezelize silimo se, lu cincize. Ba DPP ni DJP, mu to kopanela hamoho, ki pampili ye swana mwa tatubo. Ku kala yona silimo se, ku ya lilimo ze kaufela zona, mu ka fumana kuli mu ka kopanela lituto. Mu ka kopanela lituto, tatubo ye i ka ba pampili i liñwi fela. Haiba mu utwisisi foo, mu kona ku ni lizeza ha ni ka feza fa. Kuli mu ka ñola pampili ye swana kaufela mina ba DPP ni DJP MT2 Silozi, mu ka kopanela pampili mwa tatubo, i ka ba pampili i liñwi fela. Kona mo se lu cincelize fa, ha ku na kuli ba ni pampili ya bona, ni bona pampili ya bona. Kona kuli ha mu se mu ñozi 1 fale, hape ba mu ngile 2, mu to ñola 2 hape, i kopani, kaufela zona zi kopani, ni 3 ni yona hape i to kopana. Imi, muhato wa bubeli u li, milivo ya kosi ya luna ye kikuli, mu kone ku ziba ku ituta mushobo wa habo mina, ili ku bala ni ku ñola. Mi na mi bulelela fa kuli, ha ku na mo mu ka zibela mushobo wa habo luna, haiba ha mu si ka, ni mina ha mu zibi hande ku bala ni ku ñola. Imi mutomo wa luna wa kosi ya luna ye, ki lu bulela mwa Sikuwa kuli ki ma skills, reading, writing, speaking and listening. Kona kuli mwa Silozi ni zona zi teñi, ku bala, ku ñola, ku bulela ni ku teeleza. Mwa bona fo? Kona ona zeo mwa Silozi, zi inzi mwa Sikuwa, mwa Silozi hape ki zona ona zeo. Kona kuli mu si ke mwa mata kuli mwendi Silozi si tata hahulu. Kona taba ye ni mi bulelela fa. Imi lu ka bulela hanyinyani hape ka za continuous assessment. Sina mu ziba kuli ba bañwi ye ne tilo vola mapampili ni fo ne li a manyinyani, kono mapampili ne ba ñozi musebezi. Na sepa kuli batu ba, kakuli ha ni talima fa list ne li ba bañata batu. Na sepa kuli fa mo mu ka ezeza, ona fa mo patehile hahulu ku alaba musebezi wa mina wo, ili assignment wa 2 wo. Mu sweli ku alaba fa, ha mu ka feza ku alaba, mu ka lumela kwanu ni ka to zi talima. Kona ze lu biza kuli continuous assessment, yeo ye bulelwa fo. Imi lona kuli ha se mu pasize tatubo, tatubo ki 100, musebezi yona assignment ki 100. Kona kuli mu pase, mu swanela ku fumana 50%, kona ku pasa. Ibe musebezi mu swanela ku fumana 50 over 100, ni tatubo mu swanela ku fumana 50 over 100. Mi na mi bulelela cwalo kuli mu tokomele hahulu, haiba kuli ha mu pasi musebezi, kona kuli ha ku na mo mu ka paseza tatubo. Ha ku na mutu ya si ka pasa musebezi ya yo ñola tatubo. Ha ba na ku mi lumelela. Kwanda kuli mu pase musebezi wa mina, kona mu ka to pasa tatubo ya mina. Mi na mu kupa cwalo kuli mu hatelele hahulu. Mi kona ni bulezi fo. Mi muhato wa bune u li, ha lu tahe kwa ku ñola tatubo, balikani ni mizwale. Tatubo sina musebezi ni yona, ki ya butokwa hahulu. Mwa bona fo? Ki ya butokwa hahulu. Mu swanela ku bona kuli mwa ñola tatubo ya mina, mwa itukiseza. Ha se mu pasize musebezi wa mina, mwa itukiseza hande. Kakuli ba bañwi ba bulela kuli, "Silozi si bunolo." Ku mi bulela fela niti, ni Silozi, haki kuli mwendi Silozi si bunolo, si tata maswe. Mi haiba kuli ha mu tokomeli hande-nde-nde-nde, ba bañwi ba kana ba siyala Silozi ona cwalo, inge ba siyala Silozi ona cwalo, kakuli ha ba tokomeli. Mu bata ku ñola-ñola fela musebezi wa mina, mu si ka itukiseza. Na sepa kuli mwa libuka za mina zeo, musebezi i teñi mwateñi. Mu talime libuka za mina, sina ha ni bulezi, libuka za mina kona ona ze. Libuka za mina kona ona ze. Mwa zi bona zeo, mu zi filwe kale, ki yeo, mu zi filwe kale, ki ze, mu zi filwe kale. Haiba kuli ha mu na libuka ze, mu ye kwa senta ya mina, mu yo nga libuka zeo, kakuli ha ku na mo mu ka alabela musebezi wa mina haiba ha mu na libuka ze. Kona ma study guide a bulela kuli ki ona a mi etelela kwa ku alaba. Ki mitala ye inzi mo, kona mitala ye mu kona ku sebelisa. Ni ku ekeza mitala ya mina kaufela ye mu ziba. Insi ni kuli mwendi lu bulele kuli ki mina mu nosi. Ki kona kuli lika kaufela mu bata ku talima mwa buka. Ha ki kuli ku cwalo. Mu bulele, mu batisise. Ni mina mu ekeze maikuto a mina. Ona fa kuli mutu a ni bulele kuli, ni alaba puzo, ka luta cwañi banana ku bala ni ku ñola? Kuti esi ni natele mwa buka, ni talime kuli ni ka luta cwañi. Ni ka kala fela na mo ni zibela, mo ni tabelela. Eeni, mutu wa kona ku luta ku bala ka ku sebelisa litaka, ka ku sebelisa milumo ya lika, ka ku sebelisa macati, ka ku sebelisa matumanosi, ka ku sebelisa matumamoho. Mwa bona, ki lika ze ñata-ñata. Mwa bona fo? Kona kuli lu bata kuli batu mu si ke mwa saba mwa Silozi, mu tahe mwa Silozi ka buñata, mu pase Silozi sa habo mina. Kona mushobo wo mu utwa hande-nde-nde-nde. Kakuli ba bañwi fa, kono kwanu kwa IOL, lu bona kuli kele ba kutela-kutela ni Sikuwa, mwendi se li lilimo ze talu inge mu sa pasi. Ku fita kuli mu tahe mwa Silozi, mo mu ziba hande-nde-nde, mo mu kakanya, niha mu lobezi, ki ku lola mwa Silozi, niha mu zamaya, mu bulela mwa Silozi, lika kaufela, mwa bona fo. Lu zwiseze mushobo wa habo luna kwa pata. Mi ni bata ku mi bulelela kuli taba ye li teñi kikuli, ha ki kuli mwendi esi wano kona kwani kwa IOL. Kwa UNAM ko li teñi Silozi, kwa UNAM si teñi Silozi, fo ku bula kuli fa Polytech fa kale fale, si teñi Silozi. Kona kuli mu si ke mwa siya Silozi. Mwa likolo kaufela kwa hae, ba eza Silozi. Mi sihulu mina ba ba ngile yona kosi ye, mu talime maluti bale ba ba luta kwa primary bale. Mu ye kwateñi, mu yo kupa lituso. Mwa kona ku yo ba kupa kuli, "Kamuso ni bata ku to teeleza mo mu lutelanga ku bala." Oh, kanti u tahe. Kona kuli mu to ina, inge mu ngile siñoliso sa mina, mu nga pampili ya mina, inge mu talimezi ha ba bulela. Ni ka eza cwana ni mina inge mu ñola, inge mu ñola. Ona lika zale kona ze mu ka tisa mwa assignment ya mina. Kele mu ziba. Isiñi ku kupulela fela, kapa ku talima mwa buka, ku apula buka, ku talima, mu bona kuli ha ku na se mu fumana mwateñi. Mu bate lituso, musebezi kona mu fiwa hahulu. U bata lituso, mu bate lituso kwa maluti ba Silozi kwa hae ba teñi. Mu si ke mwa ñolela fela lika, kuti ni ka alaba, ba ka yo iponela. Zeo ha zi yo. Kakuli ha ni ka to bala, ni fumana kuli ze mu ñozi ha ki zona, zamaye lipuzo. Ne ni sweli ku buza za puzo za kuli mu ka luta cwañi banana ku peletela, mina mu to ni bulela za ku ñola. Kakuli mu kopisize fela za ku ñola kona ze mu boni mwa buka. Ha ni ka mi bulela kuli mu ka luta cwañi banana kuli ba kone ku teeleza, mina mwa ni bulela za sipelete. Mwa bona fo? Kona lu bulela kuli lika ze zi bata mutu ya itukiseza, sika ni sika si bata ku itukiseza. Kona ni bulela kuli, kona mu bona kuli niheba ba ba matisa limota, ha ni koni ku nanuha ona fa ni kwa ku kala ku matisa mota, haiba kuli ne ni si ka itukiseza. Sika ni sika ki ku bala. Ho so si pasize, kono ka ziba kuli, oh, kanti kona lika mo zi inezi, oh, kanti mane ona cwana, kanti ne ni sa zibi fa, ha zi bunolo. Sika ni sika kwanda ku ikataza, mi mu ka yo si fumana kwa mafelelezo. Kakuli ze za ku eza kuli, no, na ni ka bala-bala fela, na ni ka yo bona, na Silozi se, mawe Silozi se ha si utwahali, ha ku na se sa utwahali, ki mina mu sa ini fafasi ni ku bala, kapa ki mina mu sa bati lituso kwa batu bale ba bañwi ba ba luta situto zale. Mu ka fumana kuli banana ba nako ye ba tokomela, kono ha ba tokomeli lika, ba bata ku ikezeza bona beñi. Luna mo ne lu ezeza, haiba kuli ni bona kuli ki Silozi, ni ka batisa hahulu kuli ki bo mañi ba ba luta Silozi. Ni ye fa sikolo sa Ngweze, ni yo bona ba ba luta Silozi fa ki bo mañi. Na ni bata ku to teeleza mwa tuto ya mina. Oh, tahe, mu tahe ka lili, oh, Labune, na taha Labune. Hape ni ya fa sikolo se siñwi, na ni bata ku to teeleza fa nto, fa Greenwell. Ni bata ku to talima mo mu lutelanga ku teeleza. Oh, kake mu tahe. Mwa bona, mu bate lituso. Emi mu ka fela mwale mo mu zamaya, mu zamaya-zamaya, mu ngile siñoliso sa mina. Ha ba sweli ku luta fale bo muluti, ba kalile cwañi, mi mwa mubili ba beile sikamañi, kwa mafelelezo ba ize sikamañi. Kona lika ze mu swana ku ziba ni mina. Mu si ke mwa natelela fa study guide. Ye ha ki biology kuli zebe kona mo inezi, kona mo inezi ni fa. Zeo ha zi ba, ze zi bata ngana ya mutu, mu fe ngana, i bata kuli mutu a hupule, ku hupulisisa. Mwa bona fo? Kona taba ye ni bata ku mi bulelela fo. Imi ha lu ka ya ka tatubo fa lu bulela kuli, ku pasa ki ha mu ka fumana 50 percent. Kona kuli mu swana ku bona kuli mu pase. Ha mu ka pasa, mu swana ku bona kuli mu fumana 50 percent. Haiba mu fumani 50 percent, mu kana mu kutela Silozi silimo ni silimo, ki mina mu ngile Silozi. Ni to bona kuli, oh, Mulela Simata, hape ha silimo se si taha hape, Mulela Simata mwa year 1, o mwa year 2. Mulena Mulela Simata yo, ha sa li ku inelela fela mwa year 2. Hape za u bala za ñola kuli mwendi ni mu tuse, ha ku na mo fo ka mu tuseza kakuli za ñoza ki zona. Mi mu tokomele hahulu. Kosi ye ha mu ka i feza, niheba mina mwendi zazi le liñwi ha mu ka bona libizo la ka, mu ka sola niheba fa libizo la ka, fo li ñozwi kuli basali ba ne ba lu tusize maswe. Ni luna kona ko lu zwa ona ko. Eni. Mi lu ka li, haiba ha mu fumani 50%, kona kuli mu siyezi tatubo ya mina, mi hape haisi ku kala sinca. Mwa bona fo? Kwand'a kuli mu kale sinca hape, kakuli ha mu si ka itukiseza, mu itukiseze silimo se ku bonise kuli batu kaufela ba ba ngile Silozi mwa pasa. Kakuli ha ku bilaezi, kaufela mina mwa kona ku pasa haiba mu itukiselize. Ona ze za ku eza kuli ho bala, u bona kuli puzo i ya mo, ki likalabo ze ya mwale. Fokuñwi ne mu bata kuli, sina ha ni bulezi fale kuli, ni bulezi ku bale ba bañwi ba kuli ni mina ne mu li teñi. Fokuñwi puzo i bula kuli puzo 1. Puzo ya 1, kana kona mo lu eza cwana. Imi puzo ya 1 ye lu bona kuli i na ni 1.1, imi i ca 5 marks. Mina mu to ñola fela kabamba ka li kañwi ona cwana, kapa to tubeli peto. Inge mu bona linepo. Mu talime linepo za mina, mu talime linepo za mina. Eeni, mu talime linepo za mina. Haiba kuli nto i ca 5 marks, mu ñole hande-nde-nde, ku bonisa kuli 5 marks inge ba ha i na ku zwa mo, ku siyale ka kañwi. Ku ñola luli. Ku bulela kuli u ka luta cwañi banana, mwa shashaula luli kuli, hani mo ni ka lutela banana, ki cwana, ni cwana, ni cwana, ni cwana. Ni ka luta banana ku bala ka ku sebelisa ze, ni ze, ni ze, ni ze. Kona kuli mu ñole hande ni mo mu utwela. Fa, kikuli lu to mi fa fela lika zeo ze mu swanela ku tokomela ze taha mwa tatubo ya mina. Mi kona kuli tatubo ya lu ka ya li, muhato wa buketalizoho u li, mulao wa butokwa mwa ku mutatubiwa. Mo mu ka alabela tatubo ya mina, mu to fumananga hahulu butata. Mabizo a ki ona a inzi fa pepa mo ne mu ñolisize. Tatubo ha mu ñola, ha mu si ka feleleza, kono lu mi fanga nako ye telele, 2 hours ki ye ñata hahulu, kono mwa mu fezi niheba ku feza, kakuli ha mu si ka itukiseza. Mu ya fela mwa tatubo ku yo ina, ku ta ibona ki Silozi. Inge mu ñola-ñola fela ze mu ka fumana mina. Ha zi zamayi cwalo. Sika ni sika si bata ku itukiseza. Kuli mu bona kuli ni yo ñola sunda ye taha. Sunda ye, ku kala fela zazi ni zazi, ki ku tokomela kuli na ni bone fale mwale. Ha se fita sunda mwendi mu yo ñola Labune kapa Labukai, kona kuli lika kaufela se zi inzi mwa toho ya mina. Isiñi kuli mu katazehe hape. Eeni, kona kuli linepo li ka ba 100, sina ni bulezi, neba musebezi, linepo ki 100. Kakuli ba bañwi ha ba si ka ñola kale musebezi. Mu ñole musebezi wa mina, mu lumele musebezi wa mina, u to talimiwa pili mu si ka ñola tatubo. Tatuba kuli fa, haiba ne mu si ka ñola, ne mu si ka eza fa, kwand'a temu ye taha. Mu lumele misebezi ya mina, mi lu ka to i talima, kona kuli mu yo ñola tatubo mwa kweli yeo ye latelela. Kona kuli ye ni bata ku bulela hape kikuli, mu siye mibamba u li muñwi mwahal'a puzo ya lipuzo. Mwa bona fo, mwa likalulo ya lipuzo. Imi ni bulezi fa kuli, ha mu ñola, haiba kuli mu ñozi ki puzo 1 yeo, mu ku na ni 1.2. Mwa tula mubamba u li muñwi fa. Mwa ñola 1.2, mwa ñola, mwa ñola. Kona kuli haiba kuli mu bata ku to ñola puzo 2, mwa tula mibamba ye mibeli. Ñola puzo ya 2. Imi ha se mu ñozi fo, cwale mwa kala ku ñola. Mwa kala ku ñola fo, imi mu talime linepo. Haiba ki ba bulela kuli ki 10, luli, luli na mi bulelela kuli sona ku ba 10. Sona ku ba linepo ze inzi 10. Imi ku bonahale kuli ki niti luli, linepo ze ba ñozi mutu yo fa, ki li sona ku ba linepo ze 10. Imi niheba ni ka talima, haiba kuli mu ñozi tunto tu tunyinyani. Ba bañwi ba ñolanga katimana ka li kañwi, kuti ona fo ki linepo ki 10. Kona kuli mu ka fumana kuli ku ka ba ni butata hahulu kokuñwi. Kakuli, kwa ku beya mu ka fumana kuli mu ka fumana 2, 2 over 10, mi ha mu na ku pasa hande-nde-nde-nde. Kakuli ki Silozi se, mu tokomele hande-nde-nde-nde. Imi mu latelele bukwala kona bu tokwahala. Isiñi ku ñola ku kala fa pampili fa, ku to ñola kaufela bona kwa wesi fa, niheba timana ha ku na, niheba maswao a ku bala ha ku na. Kona lika ze lu talima ona zeo. Batu ba kona lu sweli ku mi koca fa kuli, batu ba mu zibe kuli ze batahala ki lika mañi. Imi, ha mu ka yo mu bulele ni bale ba bañwi fa na ziba kwa hae ko, hae bona pula ya nela, ba inzi kwa masimu. Ni ba bañwi ni ku taha kona ba si ka taha. Mwa bona fo, kona kuli mina haiba ku na ni yo mu ziba, mu mu bulele kuli bo muluti ni, he ne ba luta, ne ba bulela ze ni ze ni ze ni ze. Lu latelele bukwala, ku sona ku ba bukwala. Ha ku na mutu ya na ziba ha mu ya kwa hae ko mwa ziba kuli ki buñata bwa batu ba kena likeleke. Ha ku na ya ka ya kwa keleke ni masila. Eeni. Kona kuli muhato wa busilela, ze cwale zeo, kona ze mu swanela ku tokomela cwale mwa kosi ya mina. Zeo cwale, kona ze ka taha luli. Mu talime mwa tatubo ya mina. Mwa bona kuli ba silimo sa pili ki zisili, ba silimo sa bubeli ki zisili. Kona kuli fa, mina ba ba ngile DPP ni DJP 2, Silozi 2, ki mina mu ka iwala, ze kona za mina cwale. Ni zi ñozi fo, na ziba kuli ba ka mi lumela lika ze swana. Kapa mu inzi ni kuli mu inzi si kwa hae. Ba bañwi ba inzi mwa mataunu a sili, kapa mwa litolopo zi sili. Kona kuli ni mina haiba mu sweli ku teeleza, mu talime hande-nde-nde mo mu ka ñolela. Ha lu kale. Talusa linzwi le ku teeleza, kandeka ku bulela mwa kilasi. Eeni, kona kuli mu ka bulela cwañi mwa kilasi, mu taluse linzwi le ku teeleza ki sikamañi? Kona ni bulele kuli, kona fo lu yemi fa mutomo wa likalulo za tuto ze. Mi mwa Sikuwa lu bulela kuli ki, what is listening skill, malingi, the what le, mwa Sikuwa lwa ziba. Kona kuli lu taluse linzwi le ku teeleza, mi ku teeleza ki sikamañi? Mu ka luta cwañi banana kuli ba kone ku teeleza? Ku teeleza, ku teeleza kwani. Fokuñwi mina mwa ba kandekela likande, mwa yema kwapili kwale, mwa ba kandekela likande, ne ku na ni pombwe ni luwawa, mi ne ba utwana hahulu. Kono ne ba tilo fapanela fa nto iliñwi, pombwe ne i ca hahulu miselo ye miñata, kono luwawa yena na sa ci. Kona kuli mwa na ezeza pombwe, yena na yo selanga hahulu miselo ku to beya, kakuli na ziba kuli miselo, luwawa ha na ku ca nto. Cwale kanti zazi le liñwi ni yena luwawa a talifa hahulu kuli no, na ziba kuli pombwe ha i na kuti sikama sa sa ci pombwe, mi ni yona ya hupula sico sa sa ci pombwe, kona sa na nga ni yena ku beya, ku ziba kuli ha na ku si ca. Mwa bona fo? Kona makande mu swana ku kandeka ale. Kaufela li makande ao a zwa mwa mupahamelo 1, 2, 3. Mu talime kwa litopa za fafasi, kwa grade 1, 2, 3, 4. Kona libuka ze ba sebelisa za mupahamelo 1, mupahamelo 2, mane ku yo fita kwa mupahamelo 7 yale. Ze ne ñozwi ki bo Mbala. Kona libuka ze sebeza mwa ma primary, mi libuka zale ba zi teñi. Kona mo mu bata ku nga tukande-kande, tukande to tuñata-ñata, mi mu kandekele banana. Mi banana mu kandeka, ba swanela ku teeleza. Ba ka teeleza. Mi ha se mu felize, mu ba buze kuli, "Ne ni sweli ku bulela sikamañi?" Mu ka bona kuli kaufela, "Oh, ne mu bulela za pombwe ni luwawa. Ne zi eze cwañi? Ne zi eze cwana ni cwana." Banana ne ba teeleza. Kona kuli ha mu felize, hape mu si ke mwa bulela, banana ba lati lika ze telele hahulu. Mu si ke mwa bulela hahulu lika ze telele. Mu be nto ye kuswani, kakuli banana ha ba lati lika ze telele hahulu. Ha mu ka eza lika ze telele hahulu, banana ha ba na ku utwisisa. Mi ku zwa fateni hape, mu swanela ku bona kuli ni mina mwa kuza. Mu ka ba bulela kuli, "Na fa ni na na kuza, ni bata yo muñwi ya ka to ni kandekela kakande." Kaufela luna lu kuze, lu fe Simata a to lu kandekela kakande. Simata u ka kandeka kakande, kaufela mina mu kuzize. Ha mu felize hape mwa buza kuli, "Kanti Simata na bulela sikamañi?" Kaufela bona ba ka bulela kuli Simata na sweli ku bulela ze ni ze ni ze ni ze. Mwa bona fo? Kona taba ye lu bulela yeo. Kuli ku teeleza kwa butokwa hahulu, mu lute banana kuli ku ba no ku teeleza. Niheba kwa mahae, bo mahe ha ba mu bulela kuli, "Hoko kuze hanyinyani pili ni bata ku lizeza bo kuku wa hao kwa hae." Mwanana u swanela ku teeleza, isiñi kuli bo mahe ba swanela ku bulela ni yena, u swanela ku bulela kwa ni yena, ndu ya teñi inge ku na ni bucwala kanti ha ku na bucwala. Kona kuli ye ñwi linzwi ki kuli talusa linzwi le ku teeleza, ni bulezi kale. Ku fa taluso ya linzwi leo, mi kona ni bulela kuli mu fe taluso ya linzwi leo. I talusa sikamañi? Mi mwa kona ku fa ni, mu fe ni mutala kuli banana, ona fo mo ni bulezi fa kuli ku teeleza ki fale banana, ticele haiba inge a bulela, banana ba swanela ku kuza. Mi haiba banana inge ba bulela, mwanana a li muñwi inge a bulela, kaufela bona ba swanela ku kuza. Mi mu fe mitala, mu ka ba bulela kuli ba kuze. Ki kakande ka mu ka kandeka, ki mukanga mu ka bulela, ki kapina ka mu ka opela, ki lika mañi? Mwa bona fo? Mwa mitala ye miñata-ñata ye mu kona ku eza. Linzwi leo ku bala hamoho. Mu ka luta cwañi banana kuli ba kone ku bala hamoho? Ki mina bo muluti foo, mu yemi foo. Mu ka luta cwañi kuli ba kone ku bala hamoho? Ki yona taba ye ni bulela yeo kuli mina bo muluti ki mina mu swanela ku bona kuli mwa kona ku ba beya mwa likwata-kwata banana. Sikwata sa pili, sa bubeli, sa bulalu, mane kaufela bona ba yo feza, kapa ba inzi mwa likwata ni sikwata, ba inzi ba bane, ba bane, ba bane, ha si vila ku bilaezi. Mi mwa ba bulela kuli sikwata se sa pili si ka lu balela manzwi ale a ni ñozi fa litapa. Mi mwa ba yemisa, mwa ba balisa pili manzwi ao kaufela bona mwa kilasi. Ha mu felize mwa li muuna, inge sina ni bulezi cwale, mu bulela muuna, muuna u sweli ku beta musokwani. Muuna yo inge a bonisa ku beta. Mi mwa beya kwateni musali u sweli ku soka buhobe ni siswaniso sa teni. Mi mwa beya musizani u sweli ku tapa, mwa beya fale. Mi maswaniso kaufela a mañata. Kapa ki a lifolofolo, kapa ki maswaniso mañi e mu beya, kona kuli a swanela ku zamaelela. Mi Mwa bulelela banana ba sikwata sa pili, mu lu balele manzwi ale a lalu. Banana ba ka yema. Ha ba se ba yemi fale, ba ka bulela kuli, la pili ki muuna, muuna, muuna. Mwa bona fo, ba swanela ku bala halalu. Hape ba taha kwa linzwi le liñwi, ba bañwi ba bale, musali, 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 kapa mwa kona ku ba aluhanyeza manzwi. Mina ki mina mu ka bala linzwi la pili, mina ki mina mu ka bala linzwi la bubeli, mina ki mina mu ka bala linzwi la bulalu, mane ona cwalo ni cwalo. Kona kuli kaufela bona, mi linzwi ni linzwi li swanela ku balwa halalu. Mi mwa ba bulela cwalo. Kona kuli banana ba ba ka yema, ba ka li, ba pili ha ba felize, ba bubeli ba ka yema. Musali, musali, musali. Mi inge ba bona siswaniso. U eza sikamañi? Musali wa soka, musali wa soka. Haiba ki ona ona cwalo. Ba bañwi hape ba yema, ba bulela halalu. Musizani wa tapa, musizani wa tapa. Mwa bona fo? Kona kuli kene mu ba sweli ku bala hamoho. Banana ba banyinyani, mu ka bona kuli bale ba ka ziba, hape mwa cinca linzwi le ne li inzi ku ba, se li inzi ku ba le, le se li inzi ku ba le, hape mwa ba bulela kuli ba bale hape, mwa kona ku to kalela kwa mafelelezo ku ya ku ba ba pili. Kona kuli, kona mo mu swanela ku lutela banana. Mwa bona fo ni mi file banana mutala wa kuli banana ba bala cwañi hamoho. Kapa fokuñwi mwa kona ku ba bulela kaufela bona ba bale manzwi ao inge ba bala kaufela ona, mane ku yo a feza. Mulutelo ki o muñata. Ku itingile ku mina. Kona kuli mwa bona fo mo mu sweli ku bulelela. Haki kuli hesi ku talimwa mabuka. Mu fe muhupulo wa mina. Ni mutala wale o ni mi file, mu batise baluti ba Silozi kaufela ko ba inzi. Mu bate lituso kwateni. Mu si ke mwa ñolanga musebezi fela, ku ñola-ñola fela kuli ba ka yo iponela. Kapa fokuñwi, mu ziba kuli musebezi u swana u batahala kamuso. Kacenu kona mu ka ñola busihu kaufela, habusa mu yo yumbela musebezi o si ka ezwa hande. Mi ye ñwi kikuli, muituti a bulele mwa utwela linzwi leo, ni linzwi leo la ku bala hamoho. Ehe, butokwa bwa ku ba muteelezi yo munde. Mwa bona fo? Fa kona nto ye lu bulezi fale kuli banana ba swanela ku lutwa ku ba muteelezi yo munde. Ona fa mo ni sweli ku lutela fa, na sepa kuli ba bañwi mo mu inzi, mu kuzize luli. Mu bata ku teeleza, mu bone kuli liñusa le bata ku lu fa basali ba, ki liñusa mañi? Mi kaufela muna mu teelelize hande-nde-nde-nde, kuli mu fumane lika zeo ze mu tokwa. Na lika ze kaufela ze ni beile fo, lika ze ñwi za busilela ze, kona ze mu swanela ku ziba. Ha mu ka to fumana presentation ye, mu talime lika zeo, kona fo ku zwa lipuzo za tatubo ya mina. Yona ye ye taha, mwa kweli ye taha. Mu si ke mwa siya, mu ñole hande-nde-nde-nde, mi mu pase. Ni ka itumela ha ni ka fumana kuli ki ba bañata ba ba ñozi tatubo, kakuli ba bañwi, ona ba ba ne ba ñozi musebezi, ba kona ba ka ñola tatubo, kona kuli ki ba banyinyani. Na ziba kuli ba bañwi ba sa sweli ku ñola musebezi fa. Okay, mi mwanana u swanela ku ba muteelezi hande. Mwanana u swanela ku lutwa likute. Ha ku na mutu ya ka teeleza haiba ha na likute. Mwa ba ziba banana ba nako ye. Ni ho ka bulela kuli ina, ha ini, ini, ha ini. Kapa u ka ina fela mizuzunyana. Hape sa li mutu ya swana kele a yema. Kona kuli mina bo muluti mwa kilasi mu swanela ku bona kuli ku na ni mulao. Ha mu bulela kuli mu ine kaufela muna, yo muñwi yo muñwi u swanela ku ina. U nge penselo ya hao, yo muñwi u swanela ku nga penselo ya hae. Mu ñole cwana, mu swanela ku ñola. Mu swanela ku yema-yema ku bona kuli kaufela bona ba sweli ku eza se mu bulezi. Mi si ni kuli, ha mu bulela se, twale to tuñwi tu sweli ku mata-mata kwale, ka kañwi se sweli ku keleka kandata, ka kañwi se sweli ku lila. Kakuli mu ka yo ba maswe ni butata kuli banana ba banyinyani ba bata sishemo ni ku ba bulelela hande mo mu tokwela. Haiba kuli mu ka ba siya fela, mu ka bona kaufela bona kele tu feza ku mata mwa kilasi, se mu inzi mu nosi. Ha mu sa ziba, ni ha mu ka tu biza tu kele tu yelela. Mwa bona fo? Ha mu beya mulao kuli ha lu fita mwa kilasi, mwa beya mulao mina beñi, kuli banana ba swanela ku ziba ku teeleza. Ba swanela ku ba muteelezi yo munde. Ha mu fita mwa ba to kena mwa kilasi ya mina, mwa ba yemisa kaufela bona, mu fa tapelo. Ha ba felize ku lapela fale, mwa ba bulela kuli mu ine. Ni ku ba fa mukoloko kaufela wa lituto ze mu ka eza zazi leo, kuli banana ba zibe kuli ha ku na ko kwa bapala. Mu ka bulela kuli ha lu ka kala ka lipalo, ha lu ka feza ku lapela, lu ka kala ka lipalo. Ha lu ka feza lipalo, lu ka ya kwa makande. Ha lu ka feza makande, mane mwa bulela kuli lu ka kala ka tapelo, ha lu feza tapelo lu ka ba ni kapina, ha lu feza kapina lu ka ba ni, mwa beya program ya mina hande-nde-nde kuli ba kone ku ziba banana. Mu ka bona kuli banana, ha mu bona kuli kele lu feza ku linombolo za luna, se li kapina cwale. Niheba kuli ha mu si ka bulela, mu ka bona fela kuli ba menya-menya, ba menya-menya. Kele ba tabela kapina. Ha mu tise kapina, mina na ni kapina. Yo muñwi kele a natelela kwale, se ba sweli ku bina. Kapa mina bo muluti mu ba fe kapina ka bona. Ehe, kona kuli ye ñwi kikuli, butokwa bwa lisebeliso. Mu lute banana kuli ba swanela ku ziba ku sebelisa lika. Imi mwa kona ku eza lisebeliso ze ñata-ñata ze mu bona mina. Imi mwa kona ku ba ñolela lika ze swana inge zeo. Imi ba kona ku li bona hande-nde-nde-nde. Ba swanela ku li bona hande-nde-nde, kuli ba kone ku li bona hande. Mi mu li beye hande-nde-nde mo li swanelela. Mu li beye hande-nde mo li swanelela. Mi ne ni ka itumela hahulu lisebeliso ya kona ku ba inge ha lu ka kuta mwa lipalo. Ha lu ka kuta mwa lipalo, mwa kona ku ba fa lisebeliso ze swana inge makadi. Mwa eza makadi hande-nde-nde-nde, mwa ñola fateni fale. Mi nto ye swana inge yeo i ka tusa banana kwa kisebeliso. Mwa ñola hande-nde kuli, ye ki, mwa ñola ku feza makadi cwana. Mwa kona ku a eza cwana. Mi mwa kona ku beya, haiba ku bata ku luta mibala. Mwa ñola hande-nde-nde ona cwana, kona kuli ye ya pili ni ye ya bubeli, mwa eza hande-nde-nde. Mwa kona ku eza hande hamoho, kona kuli he. Mwa kona ku eza hande-nde-nde-nde cwana. Pili mu ni swalele. Kona kuli mwa kona ku eza hande cwana, ona cwalo. Mi lika zeo za swana ona cwalo, mi mwa eza, mu ni swalele hande, ne li nto. Kona kuli mwa ñola fo mubala, kona kuli wo haiba ki mubala o musweu, ka chati, ka kanto, ka kadi ka ka swana ku ba ka musweu, wo o mufubelu. Kona kuli mwa luta banana lika ze swana inge zeo. Mi lisebeliso, ba swana ku bona kuli mu sweli ku sebelisa lika ze swana inge zeo. Mi mwa beya hande-nde-nde-nde. Ku swana ku ba kanto ka kanyinyani fela ona cwalo. Mwa beya fateni. Fa kona fo mu ka ñola, mu luta linombolo, mwa beya fateni 1, fa mwa beya fateni 2. Kona kuli, kona inge tu inzi fa likalulo ze cincana-cincana. Mi kona kuli mwa kona ku eza lika ze swana inge zeo. Ni beye magilazi a. Eeni. Kona kuli ne ni ka itumela hahulu haiba kuli inge mu eza cwalo. Mi nto ye ñwi kikuli, nto ye ñwi kikuli, ye ne mu ka eza cwalo, mi mu swana ku bona kuli ha mu ka beya fo kuli lisebeliso, ku na ni kakadi ka pili ni kakadi ka bubeli. Mi mwa beya kakadi ka pili, mwa beya kuli ki, mwa ku beya kuli ki nombolo 2. Mi banana mwa kona ku ba luta hande-nde kuli ka ki ka mubala wa o musweu. Mwa ka bona fo, eeni. Ku inzi mañi? Ku inzi 1. Mwa i beya fa litapa, mwa i kakateza fa litapa. Mi mwa ñola fa kuñwi fa, mwa ka bona ki ka mubala mañi? Mufubelu. Mwa ka beya ni kona. Ni ñozi fateni mañi? 2. Fo kele mu ba luta kale banana. Mwa bona? Ki ze ñata lisebeliso ze mu kona ku sebelisa. Kapa mwa kona ku sebelisa, fokuñwi mwa kona ku sebelisa lika ze swana inge ze lu bulelanga simbangu, sikwenda, ñokolwa talu, ñokolwa talu ki yona ya, ñokolwa talu ki ye. Mi mwa kona ku eza sika se swana inge se. Ni kona kuli mwa kona ku luta banana lika ze swana inge zeo. Mwa kona ku sebelisa lipalo, kapa mwa kona ku sebelisa lika luli, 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 mu yo shimba lika kwa hae, ze swana inge musokwani, mukeke wo betilwe fa kota, komoki ye betilwe fa kota, ni ku to luta banana kuli ba utwisise hande-nde se mu bata ku bulela. Kona kuli lika ze swana inge zeo kaufela za batahala luli. Mi se siñwi kikuli, mi se siñwi kikuli, butokwa bwa lisebeliso ni zi bulezi, mi mu swanela ku ziba kuli lisebeliso, ku na ni lisebeliso ze ñwi ze eza kuli ku zwa kwa nzohoto ku ya kwa bulyo, mi banana mwa ba luta, mwa bata ku ba luta ku ñola. Ni ku ya mwahalimu, inge taka ye, ye ni ka ñola M. Mwa bona kuli lwa toma fa, lu ya mwahalimu, lu ya fafasi, lu ya kwahalimu, lu ya kwafasi. Banana kele ba ziba, mwa bona fo. Kele ba ziba kuli ku na ni manzwi a mañwi a eza kuli lu ya fafasi, lu ya kwahalimu, a mañwi a kala kwahalimu ku ya fafasi. Inge ha ni ka li na toma, ni ya fafasi, ni ya mwahalimu, ni ya fafasi, ni ya mwahalimu. Mwa bona fo? Kona kuli lika ze kaufela kona lika ze mu swanela ku luta banana. Mu swanela ku zi ziba mina bo muluti. Kona lika ze manzwi ale kapa litaka ze ya mwahalimu, ya mwafasi. Mi taka ye i bizwa cwañi? Mwa ki mu. Ye i bizwa cwañi? W lwa i biza kuli W mwa lwa alphabet. Mwa kuma kuli ku na ni mubizezo o se ba biza mazazi a banana ba kwa hae bo. Ki zeo, ki za mina ba ba yo luta sitopa seo. Kona kuli lika ze swana inge zeo, kona ni mu bulela kuli mu swanela ku zi ziba mina bo muluti. Mi ku zwa ku ya kwahalimu, ku ya fafasi, ku ya kwahalimu, ku ya fafasi. Inge mu ba luta ku bala, ki ku bala ko. Kona kuli ha ni ka ñola muuna, ni ka ñola muuna, ni kala fa, ni ya kwahalimu, ni ya fafasi, ni ya kwahalimu, ni ya kwafasi. Hape ni to beya toma, ni ya fafasi, ni ya kwahalimu. Hape na toma, ni ya fafasi, ni ya kwahalimu, na kele i feza. Mwa bona fo? Banana ba ka ziba kuli bo muluti ne ba bulela kuli na toma. Niha ba ka inzi kwa hae, banana ba ka yo bulela, na toma, ni ya fafasi, ni ya kwahalimu. Yeba kuli mwendi muna bo muluti, ku na ni mwanana ye mu luta ya inzi mwa hae ya mina. Mu ka mu utwa kele sa sweli ku huwa, na toma, ni ya fafasi, ni ya kwahalimu. Kona mo ne ba bulela bo muluti. Oh, kapa yo muñwi banana kwa hae, yo muñwi u ka yo ba muluti, yo muñwi u ka yo ba bana ba sikolo. Na ki na bo muluti. Na toma, ni ya kwahalimu, ni ya fafasi. Ba ka mi likanyisa. Banana bale niha ba inzi kwa hae, ba sweli ku ituta. Mwa bona fo? Ne ba sweli ku ituta. Kona kuli nto ye ñwi ki kuli, butokwa bwa ku mamela ha u keta makande a ku bulela mwa kilasi. Kona kuli a ki makande a ku bulela. Lu na ni makande a ku bulela, lu na ni makande a ku ñola. Kona kuli banana ba banyinyani kwa ku ñola makande, ha ni sepi kuli sa lu ba hapeleza fela. Ba swanela ku bulelanga makande. Banana kwa ku bulela makande, ba ka tabela luli. Mwa ba bulela kuli, kamuso ni bata kuli yo muñwi ni yo muñwi a to kandeka likande. Mu yo bulelela bo muhulwanaa mina, bo kukwaa mina, bo maa mina, kuli ba yo mu kandekela, bo ndataa mina, kuli ba yo mu kandekela tukande. Mu ka fumana kuli ha mu ba bulezi cwalo, ba ka yo batisa, bo muluti ba bulezi kuli, kamuso ki luna lu lukela ku kandeka tukande. Eeni, u ni kandekele, mwendi ki muhulwanaa hae u ka ku kandekela kakande ka kakuswani. Isi ka ka telele hahulu, ka kakuswani kuli a ka mamele. Kapa ki bo kukwaa hae, u ni ka ku kandekela kakande ka ne ku na ni muuna ya n'a bizwa Singolongo, ne ku na ni muuna ya ne li Singolongoma mwa hae ye ñwi. Kona kuli muuna yo to fita, a to miza batu kaufela bona mwa hae. Kanti ha sa ba mizize, yona Singolongoma seo ne si hupula kuli mwendi ha ku na ya siyezi. Kona kuli se si lobala. Kanti ku na ni kashimani ka li kañwi ke ne ka siyezi, kona ne ka pahamile kwa kota. Eeni, kwa kakota kwale ne ka sweli ku eza buta. Inge ka eza hande-nde buta. Imi ha se si lobezi Singolongoma, kashimani kao ka kunupa Singolongoma sale. Imi ku to punya fa mba fa. Ha se si punyize fa mba, batu kaufela ba ne ba inzi mwa mba mwale, ba zwa mwateni. Imi ba to yema-yema kaufela bona. Imi kona ka taha kuli, ki na ni tusize, ye ni kunupile Singolongoma se. Eeni, kashimani kale ka huliswa hande, mi kwa mafelelezo ba yo bubeya kuli kona mulena wa hae yale, kakuli n'a tusize sicaba kaufela. Kona kuli Singolongoma si ku mizize, kapa no inzi ona cwana, kona mo ka yo inela. Kapa no sweli ku sita, ona cwalo, kona mo ka fumaneha inge u sita. Kapa no lobezi, ona cwalo, kona mo ka fumaneha. Kona kuli kashimani kaufela bona ne ba sweli ku zwa mwa mba ya Singolongoma kele si shwa, kaufela bona, kona ka yemi fale, se ka ba bulelela. Ne ba ka nanuzi bo, kakuli ne ba ka fita mazazi a mane, kaufela bona ne ba ka shwa. Mwa bona fo? Kona kuli, kona makande a ba tabela banana ao. Isiñi ku ba kandekela makande a ba eza kuli niha hupula, ha sa hupula kuli ne li sikamañi sa ne ba bulela bo kuku. Mwa bona fo? Kona kuli ha ba to fita mwa kilasi ya mina, ha ba to fita mwa kilasi, lu ka kala ka basizani. Basizani, ki mañi ya na ni kakande? Ki na, ki na, ese ni ba lwanela ku taha kwapili. O kanti lu ka nga mushimani, musizani, lu ka beya fa, lu ka bona ba ka wina. A, B, bashimani, lu ka hupula kuli fo ni ñozi B ki basizani, fo ni ñozi musizani, mo mwa ñola kuli bashimani, bashimani, mwa beya mubamba. Ka lu kandekele kakande. Kona kuli inge ba ba kona ku winana. Mu ka fumana kuli ha ku na ya ka hana ku bulela kakuli ba bata kuli ba wine. Mina bo muluti ki mina mu eza lika ze swana inge zeo. Mu si ke mwa siyelela fela banana kuli ba ka iponela. Imi ki mina mu swanela ku bona kuli ni mina mwa kona ku ba kandekela kakande, ni bona ba teeleza. Ni bona ba ka kandeka makande, ni mina mwa teeleza. Kona kuli ha ba felize fo, mina mu beya linepo fale. Basizani, ba bulezi hande basizani. Ni ba bulezi hande. Oh, ha ba bulezi hande ki 5. Mina bashimani mu bulezi hande. Basizani mu ka bona kuli ba bañwi ba bulela kuli, na sweli ku kakanya, ha zibi hande likande la hae. Oh, kanti lu ba beele 3. Mwa bona? Ha lu taba, lu bone fa lu kalela kwa bashimani. Ha ke u tahe mushimani, yo muñwi wa mushimani u to kandeka likande. Ba bulezi hande, eni, ba bulezi hande, 5. Basizani, yo muñwi wa taha. Fokuñwi kwa basizani, na yo ya kandekele hañwi, ba bañwi se ba sweli ku soba-soba ku taha. No, basizani ha ku na, oh, ki 0, kakuli ha ku na ya tile. Ha lu tute kwa bashimani, ona cwalo, banana ba swanela ku bona sa kuli ku ba tabisa luli mwa lituto ze swana inge zeo. Isiñi kuli banana ba sa li ku lobala lili inge ba inzi mwa sipatela. Cwale zeo ha zi tokwahali. Imi kona kuli butokwa bwa ku bala ni ku ñola kwa banana ba banyinyani. Imi ki butokwa mañi? Kiñi ha lu ba balisa banana ba? Kuli ba eze sikamañi? Mwa bona? Ki ona lipuzo ze lu swanela ku ipuza. Kamba ne lu si ka lutwa fa, mwendi kamba ha ni yo fa, mwendi kamba ni inzi fela kwa masimu ona fa. Kono fa ne lu lutile kuli lu bale, ni luna lu tuse bale ba bañwi. Kona kuli banana ba swanela ku ziba ku bala ni ku ñola. Muñwi mwanana ka ona taba ye, ha sa fita fela mwa kilasi, mwanana u swanela ku ziba ku bala. Mu ka fumana kuli mazazi a, niheba kwa pre-primary, banana ba sa, mu ka ba bona ka ba to fita mwa sitopa sa pili. Banana se ba ziba ku bala, se ba ziba ku ñola mabizo a bona. Mi mabizo a bona a ka zwa kakai? A ka zwa fa matumanosi a, e, i, o, e ne mu luta. Mi ku zwa fateni, a ka zwa fa litaka ze ne mu luta ma alphabet, A, B, C. Mwa bona fo? Lika zeo kaufela sona ku zwa fateni. Kona lika ye ne ni bulela kuli lu lute banana. Banana ba ka ziba ku ñola mabizo a bona. Kona ne ni bulela kuli mabizo a kwa hae kona ha ba bulela kuli banana fokuñwi ba palelwa. Mwanana a li muñwi ba mu beya libizo le litelele luli. Ha to fita mwa sitopa sa pili kuli, kapa mwa pre-primary, bo muluti niha ba ka supeza mwanana u ka siya taka iliñwi kakuli libizo la hae ki le litelele luli. Inge ba ne nge ba ngile mabizo a mabeli ku a kopanya, hape ku kona ku taha li bo ndatahe. Kona kuli mabizo a swana inge ao a to paleliswanga hahulu banana. Kona kuli mina bo muluti, kwand'a ku itiisa luli kuli mwanana ni mwanana a zibe ku ñola libizo la hae, kona kapa a zibe ku ñola libizo la bo ndatahe, kona ka ta kwa libizo la hae. Bale ba ba kopanezi mabizo a bo ndataa bona, mwa ba kopanya hamoho, mina libizo la mina ki lona le, mina ki lona le. Mi mu ka fela mwanana ni mwanana ya inzi mwa kilasi ya mina mabizo a bona, bale ba ba kala ka ma A, kuli ba kone ku ziba hande. Mwa ka fela ba kala kwa ma A, mwa beya mabizo a bona kwale, mwa beya A ye tuna fale, fa limota, mi mwa ba ñola fa fela bona mwatasi. Hape mu to beya B, banana ba kaufela ba ba kala kwa mabizo a ma B, kaufela mwa ba beya. Mane, mane ku yo fita fa Z, mwa eza cwalo ona cwalo. Mwa bona kuli banana, ni mwanana ni mwanana, ha ta kena fela mwa kilasi, u matela fale fa ku na ni libizo la hae. Ha na taba ni ku ya kwa libizo la mutu. U ka matela fa libizo la hae, u ka yo bala libizo la hae. U ka li ziba zazi ni zazi. Nihaiba kuli ha mu yo mwa kilasi, banana ba ka ziba, "Na sa ñola libizo la ka." Oh, kono na cwana, kono no cwana. Kona mu swana ku ezeza ona cwalo. Imi, ku luta banana ku ipulelela butokwa bwa teni kwa banana, kuti butokwa bwa ku luta ka ku ipulelela. Mwa bona fo, banana mu swana ku ba luta kuli ba zibe ku ipulelela lika. Fokuñwi na yo muñwi yo, mu la kuli, "Ko bulelele yo muñwi yo." Kapa mu mu lumile kuli, "Ako bize Nalukwi fo, a tise siñoliso sale." Mwendi ki na na siñoliso se sinde. Kona kuli mwanana yale a zibe ku bulela ku yo muñwi. Kuli a zibe ku isa liñusa lale mu bulezi ku yo muñwi. Mi yale ni yena a tise liñusa hande. Oh, ki ye, oh, u bulezi kuli ha na siñoliso sa hae, u izo si libala kwa hae. Mwa bona fo, banana ba swana ku ziba ku ipulelela, ba zibe ku ipulelela lika. Mwa nzila ya ku ipulelela lika ze ba ezize. Mwa bona fo. Kono kuli kona taba ye inzi kateni. Ku zwa fateni, lika za butokwa za bo ticele, lika za butokwa zeo bo ticele ba ñola ka zona. Bo ticele ba ka ñola lika mañi? Kona kuli ka ku ya kwa toho ye ya ku ipulelela. Banana fokuñwi ha ba sweli ku bulela, kapa ki likande, kapa ki mukanga, kapa ki sikamañi. Bo muluti ba swana ku ñolanga lika fateni, fa litapa fale inge ba ñola lika. Ha ba felize ba ka bulela kuli mwa likande le la nto, la kabuku, ni nepile manzwi a swana inge a. Ne ku na ni muuna ya na ile kwa bukuwa. Muuna yo na zo leka mota. Mi mota ne ili cwana cwana. Mwa bona fo? Mina bo muluti mwa likande ni likande, mu nope za butokwa, mu zi beye fa litapa. Kona ze mu ka bulela fateni. Banana ba ka zibelela cwale likande le ne li kandekwa. Kona kuli makande a banana ba banyinyani, mina ba sitopa sa bubeli, ba silimo sa bubeli, zi si ke ya ba makande a matelele, a be lika ze kuswani. Mi ku zwa kwateni, bunde bo baituti ba fumana mwa ku kandeka makande, sihulu makande a makuswani. Kona ze ni sweli ku bulela. Banana ba swanela ku kandeka makande a makuswani. Ku si ke kwa ba ni lika ze makande a matelele ale. Niheba mina bo muluti eba kuli, niheba mina ki ba bahulu, kono mutu a mu kandekele likande. Ya na kandeka mane ne mu inzi cwana, mane se mu inzi cwana. Ne mu inzi cwana, mane se mu inzi cwana. Mu swanela ku ba tukande to tukuswani, to tu shashumuna mubili. Kuli ha mu na ku libala. Isi ku kandeka makande ya independence 1990. Kona kuli likande leo ki le litelele hahulu, mu ka li kandekela mwanana ya inzi mwa sitopa seo se mu bata ku yo luta. Kona kuli ha u na ku teeleza. U ka teeleza fela kwa makalelo, kwa mu ka yo felela, u lobezi kale. Mwa bona fo? Kona kuli mu bate makande a makuswani. Imi ni mo hape lu sa bulela za lisebeliso ze sebeliswa ha ku lutwa ku bulela. Mu ka sebeliswa cwañi? Ki lisebeliso mañi ze mu ka sebelisa ha mu luta banana ku bulela? Kona kuli inge mazazi a se lu inzi mwa sikuwa, se si eza kuli yona technology ba bulela yeo. Mina mwa kona ku sebelisa lika ze swana inge zeo, kuli banana ba kone ku bulela hande. Inge mwa kona ku nga, ni sini kuli mwendi yo si nako ye. Mwa kona ku nga inge mwa grade 12, ba na ni kanto kale ka ba eza kuli mwanana ha sweli ku bulela ni mina, ma orals, mwa mu buza puzo, wa alaba, ni yena inge mu sweli ku mu rekoda fale kapa ku mu tepa. Kona kuli ha mu felize mwa kwalula kuli a utwe za n'a bulela. Mwa bona fo? Banana ba ka tabela hahulu lika ze swana inge zeo. Niheba mina, niheba ba sitopa sa pili, Ha mu eza cwalo, kona kuli fokuñwi mane mu yo kupa mutu u to nga ka video, kapa niheba mina ha mu felize fale mwa beya fa nto, fa screen, inge ba talimezi mo ne ba ezeza. Kwa bona banana ba ka tabela, mane ba ka mi kupa kuli, "Bo muluti, ha mu beye," ha mu bona kuli mu inzi fela, "Bo muluti, ha mu beye kanto kale lu bone." Mwa bona fo? Banana kolo ze ba tokwa ona zale, kona kuli ba ka bulela mo ne ba bulelela, kapa ne ba kandeka kakande, kapa ne li ka mukanga, kapa ne li manzwi a ne ba bala, kapa ne li manzwi a ne ba eza sikamañi, kapa ne li milumo ye ne ba biza ya lika. Ba swana ku bona kuli ba teeleza, ba ba teelezi kwa milumo kwale, mwa kona ku beya fale inge ba ipona kuli ne ba bulela cwañi. Mwa bona fo? Kona lika ze li teñi zeo. Mi kona kuli, kwa ku kutela ni ka li, mihato ya busilela ye, kona lika ze mu ka fumana mwa tatubo ya mina. Imi mu hatelela fa lika ze swana inge zeo. Imi ni ka itumela hahulu haiba kuli inge mu tokomela lika ze swana inge zeo. Ku teeleza, ku bulela hamoho, ku ba muteelezi yo munde, lisebeliso ze ya mwahalimu, ze ya mwa fafasi, butokwa bwa ku mamela makande a ku bulela kwa banana, ni swana inge ye ya mafelelezo, sebeliso ye mu ka sebelisa ha ba bulela banana, imi ku ñola, butokwa bwa ku ñola, bwa ku bala ni ku ñola kwa banana ba mina ba ba ngile sitopa sa bubeli, kona kuli mu si ke mwa libala kuli tuto ye ni sweli ku bulela fa, kona mina ba silimo sa bubeli. Ni ba ba ngile Year 2, kona kuli kona nto ya mina ye, imi ticele mwa ka ñolela manzwi kaufela a fumaneha, imi ku fumana ze mu fumana mwa makande a ba luta banana, ki sikamañi, imi makande ao a swana ku ba a makuswani, imi lisebeliso zeo ze sebeliswa ha ku lutwa ku bulela. Mwa bona fo, lika kaufela zeo, ki mina ze mu swanela ku sebelisa. Ha ba ka mi fa zona, ibange ba mi lumela zona, mu tokomele lika zeo, mu zi talime mwa buka ya mina, mu zi tokomele mwateni, mu zi alabe. Imi ku mi fa sikuka mo ni ezezanga na, haiba kuli ni ñola tatubo. Ona lika ze na zi beya fale, inge ni zi alaba, inge ni zi alaba. Tatubo ha i fita, se ni sweli fela pampili ya ka. Ha ni sa ipulaisa ku talima mwa buka, se ni sweli fela pampili, kuli mu ka talima mwa buka fokuñwi, kele mu libala ye ñwi. Kona kuli mwa zi ñola fela fa inge zi itatelezi ona cwana, inge mu zi alaba. Mi i ka ba hande-nde-nde, haiba inge mu eza nka ye swana inge yeo. Ni ka itumela luli. Kona kuli mina ba sitopa sa pili, kele ku fela. Imi lu taha fa sitopa sa bulalu. Ba silimo ba ba eza Year 3, kona ba ni ka eza fa, kapa haiba ni mina mu teni mwateni, mu ine, mu teeleze, kone ku siyalela fa kalulo ya mafelelezo cwale. Lu itumezi. Kona kuli litohonolo ze nde ki buitumelo.